tikulandireni komanso tipereke moni kwa Malawi onse konse kumene muli. Monga tikudziwa Malawi onse konse kumene muli. Monga tikudziwa kako 1 o'clock ndipo a president ndi amene akatsogolere kunyamula thupi la malemu Dr. Saulos akafikako 1 o'clock ndipo a president ndi amene akatsogolere kunyamula thupi la malemu Dr. Saulos Klaus Chilima patsogolo kenako yowa president kumapita kuja ku St. Patrick's Church ku area 18 kumeneko kukakhala mwambo wa mapemphero ndipo kuchoka kumeneko mwambo wa mapemphero wakatha tinafotokozera kuti kupita kuja ku nyumba ya malamulo ku parliament kukakhala mwambo wa mapemphero ndipo kuchoka kumeneko mwambo wa mapemphero wakatha tinafotokozera kuti kupita kuja ku nyumba ya malamulo ku parliament ndimamvera pa maradio osiyanasiyana kuti munagwiranso chimene ali munthu ambali zambiri anja anati ngakhale kumauta kufikira koma bwanji Dr. Saulos Klaus Chilima akagonebe ku nyumba kotero chimenechi a president ayukalichi thupi lawo lipita area 12 kwa mtsogoleri kuchoka kumeneko ndi loweruka mmamawa limene lili mawa thupi likachotsedwa kumeneko kuchokapo tikayambapo mwa ulemu kumene ndi kumakapereka ulemu wawo Chilima ndipo thupi likakhala kumeneko tsiku lonse mpaka madzulo ndipo thupi likakhala komweko usiku wa mawa mpaka Sunday yona la Mulungu mmamawa. La Mulungu mmamawa chiyerekezo ndi chakuti president wa dziko lino Dr. Lazarus Makathi Chakwera adzapitanso kumeneyo ku parliament kukatsogolera mdipiti onse ochoka ndi thupi kumeneku kupita National Stadium. Kupingu National Stadium ndimwe tikuyembekeza kuti mwina alendo ambiri akhoza kubwera komanso anthu ambiri akhoza kubwera. Pakhoza kukhala zilinganizo zina zokuti ulemu komanso kukondwerera moyo wa Dr. Saulos Klaus Chilima mwina mu mzinda uno wa Lilongwe. Dongosolo limene likakhazikika ndikufotokozerani mwina munaona
flyer imene atuluka kuti mafotokozera za dongosolo limenelo masana a tsiku la lero, koma chifukwa chakuti programu yasintha yapita kale kumasanako, ndikuti pochoka kuja ku church mwina nthawi yokuti tipangire dongosolo limenelo limene limatsogozedwa ndi asilikali nthawi ikhonza kusalola. Pa chifukwa chimenecho ndiye kuti lerolo programu imeneyo sichitika, koma mawalo tiyang'anira ndi nthawi kuti kodi itika programu imeneyi pa nthawi sanako, ndikuti pochoka kuja ku church mwina nthawi yokuti tipangire dongosolo limenelo limene limatsogozedwa ndi asilikali nthawi ikhonza kusalola. Pa chifukwa chimenecho ndiye kuti lerolo programu imeneyo sichitika, koma mawalo ukachitike lolemba. Chachikulu kwambiri chimene timafuna kuti tidziwitse mtundu wa Malawi ndikayendeka programuka kuti yasilangapo malo mongopita ku parliament lero masanawa, ndiye kuti tipita ku nyumba ku area 12, koma kuchokera kumene kutsogozedwa nda president ku parliament kuwakhala mwambopereka ulemu bathupirirako la mulungu kumamawa motsogozedwa nda president kanyamuka kupita ku Bingu National Stadium. Zikachitika zonse kumeneko kuwakhala kunyamuka kupita ku Nchewu, ndipo ku Nchewu ndi kumene kukhale mwambo kuyambira mmawa walolemba kuti aliyense akathe kukhala nawo pa mwambo umene. Tingowunikiranso kuti alo ngati zikuoneka ngati kuti pakhoza kukhala kale tsiku la chifukwa chakuti pali ikukhala ngati kuwandikana ndi kalenda ya chipembedzo, ndiye kuti chipembedzo chimenecho akavomera president pamakhala kale chuti zimenezo ndifotokozeranso masana ano kuti kodi chuti imeneyo ilipo ya pamandepo kapena kuti ilipo chifukwa cha zovuta zimene zatigwerazi. Zimenezo ndifotokozera nkutheka kuti mmene mwayendera kwina ndi kwinaku mokhudzana ndi programu imweyi mwina mwakumananso ndi zina ngati kumene munapita ku mochare kuti mukhoza kufuna kuti pali china chimene mukhoza chifotokoza Malawi mutandifunsa mafunso, ndifunseni kuti zitithandizire kuwafotokozerazo. Dickson Atigondo kuchokera ku Zodiac. Langa loyamba ndimafuna nditafunsa dongosolo lake ndilotani kumbali ya boma so kuonetsa kuti vice president apatsidwe ulemu wonse kutengera ndi zina zimene zikulankhulidwa kuchokera kwa anzathu kapena kuti atsogoleri andale. Nditafunsa ndilakuti pali zina zimene zikulembedwa m'masamba a mchezo ndi ena amene akuti anakhalapo ndi mwayi mwina olankhulana amene mundege imene kuti adafotokoza kuti ndi bwino tene mwina ngati kuchoka Malawi Post ndi ndege inaomba phiri koma kuti sinaphulike. Ndangofuna kudziwa kuti kodi mndege mmenemo munalidi mafuta okwanira, komanso dziwa kunena kuti ndege za ame makhala ma life saving jacket kapena ma parachute, nde afuna kudziwa kuti kodi mundege mmenemo zinthu zimene zizi zinalimo ziko. Zikomo kwambiri, ndiyambire mafunso amene wafunsa Dorika kuti kodi ndege inali ndi mafuta, kodi choyamba ndege inaomba phiri inaphulike, kodi ndege inali ndi mafuta okwanira. Mwina kufuna kulumikiza kuti mukakhala mafuta ndi kuti nthawi zonse ndege imafunika kuti iphulike, ndi kuti ngati sinaphulike ndi kuti mafuta munalibe. Komanso kodi
ndekuti mafuta munalibe. Komanso kuti ndege inali ndi zipangizo zimene anthu akhoza kupulumukira. Kodi zimene zikunenedwa kuti ena anatha kulumikizana ndi abale ena amene ali mu ndegemo, zimenezo tizigwiritsa ntchito pakafukufuku. Kodi zimene zikunenedwa kuti ena anatha kulumikizana ndi abale ena amene ali mu ndegemo, zimenezo tizigwiritsa ntchito pakafukufuku. Tinene kuti choyamba taona maripoti amene akubwera amene anthu ena akunena kuti amayankhulana kapena anapatsana uthenga ndi abale amene ali mu ndegemo. Kwa amene mwatsatira kwambiri muutenga mumuli terekeze muutenga muje khale kuti inali video call, nde video call ija ionetse zimene zimene ngozi imachitika kapena ionetse mmene abale athu anazunzikira potaya miyoyo yawo. Ndiye kuti mavidiyo amene kapena mauthenga amene akhoza kukhalanso osokoneza. Tsono chofuna mauthenga amene akubalewa uthenga amene akhoza kukhalanso osokoneza kapena mauthenga amene akhoza kukhalanso osokoneza abalewa mulingo utali bwanji chokera pansipa. Komanso nkhali zitakhala mwamba kwambiri kuti ndege zina zenera. Mwafusafuso lina Chivuati Gondwe lonena kuti kodi mwambo ndwa amene ali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino tipange bwanji kuti ulemu wonse ukhale m'malo mwake potengera ndi zimene zikuyankhulidwa mwina m'madera andale. Zoyankhulazo ndi zimakhala zambiri. Ifeyo chidwi chathu ntchito matipatsa president ndiyo kuti tipereke ulemu wonse kwa vice president athu. Anthu akamafuna kulira simatsika pakamwa amalira, koma anthu akaliralira imabwera nthawi yoti mmakumana kosesa. Taonapo kosesa kuja anthu amagwidwa ufiti kuti inu mukuona kuti mudachita chipongwe munthu amati siyayo mudagwidwa ufiti. Komanso taonapo kosesa kuja amalira yakumapepesa kuti pepani ndinalira molakwika. Zikachitika zonsezi tisesa. Kusesa kumeneko maripoti onse tunenawo ndi gawo la kusesako. Ndichomvetsa chisoni kuti nthawi zina amapezeka ena amene akulira kwambiri kuposa ine akasiwa. Kulira kwambiri kuposa ine akasiwa chifukwa chongofuna kupanga ndale. Timafuna tipemphe. Tili pamwambo wa maliro palibe amene atakhale kuti chipani chake cha ndale
chioneka bwino kwambiri mawa chifukwa chakuti anatengeka ndi maliro a Dr. Saulos Klaus Chilima. Mafando wayankhula ndale, taonapo mapulani amene alipo, taonapo zimene wena akukonzekera, nkumadabwa kuti tsono adakhala kuti achipani choti apange zinthu zoterezi anakhala mwina a UTM chifukwa kuti siyani ndi president wa UTM. Kodi chimene ena achita nazo machawi kwambiri nkumafuna kuti atengerepo dzina pa maliro a Dr. Saulos Klaus Chilima kukhala chani. Iyi ndi nthawi ya maliro, si nthawi ya ndale. Tiye tipange za maliro, ndipo zikatha za maliro wina aliyense wachipani chilichonse akhala nawo mpata okuti akhonza kupanga ndale. Ifeyo mu komiti imene anatipatsa president muli nduna ziwiri zimene ndi za UTM. Mu komiti imeneyo muli a secretary general a UTM. Ifeyo komitiyo tumakalumikizana ndi akubanja. Usiku wapitawo meeting yathu tinali ndi anthu atatu amene mayina awo amayankha kuti Chilima. Ndandani Chilima, ndandani Chilima, ndandani Chilima, atatu. Kukhala nawo meeting nkupanga nawo program yonse. Maliro amene achitikawa ndikhoza kuuza Malawi kuti pena zimone ngati kuti mzimu umakhala kuyankhula chifukwa chakuti ndikuuze na Malawi lero tili ndi maliro amene aini ake omwalira anayankhulapo zinthu zina asanatisiye. Ena numaonapo chikalata chimene chimayenda pa masamba mchezo chamalira amene ali kubalaka lero. Achibala atifotokozerapo mbali zina ndi zinazi za zinthu zimene mwina mizimu imayankhulozera mwa aini ake omwalira. Andi zimene ife tafotokozeredwa kuma planning kutoza kuti maliro awa mwini wake sanafune kuti kudzakhale ndale zonyasa. Mwini wake sanafune kuti kudzakhale ndale zonyasa zina zilizonse. Nawo ndikamba za anthu amene dzina lawo limayankha kuti Chilima, amene mwanjira ina iliyonse anamfedwa kwambiri ndi iwowa. Oferedwa kwambiri ndi iwowa kuposa wa gulu lina lilonse, kuposa wa amene amacheza naye, kuposa amene timakhala naye mu kabineti, kuposa amene amakhala naye mu ndale, kuposa amene amasewera naye golf, kuposa amene amapemphera naye. Amene ali olira kwambiri ndi amene ali abale ake obadwa naye limodzi. Abale ake akunena zokuti sitikufuna zoti mukapange ndale kumaliro. Wina uchichirike ndi chipani chako basi panga mobilize anthu ako adzika panga zinthu kumaliro. Bwanji osadikirira tiyike maliro mwaulemu then mukapange za ndale. Tosefe tidzafa ndipo atsogolerinso azipani onse adzafa. Bwanji osadikirira kukapanga zimenezo tsiku linapeza kuti chovuta ngati ichi chidzagwanso kwanuko. Koma ndikuthokozeni kwambiri chifukwa chakubwera kwanu. Zimene tinabwerera pano ndizokuti tifotokozere mwambo wa maliro wasintha kuyambira 10 o'clock president apita 1 o'clock masana. Kuchokera kumene kutipita ku St. Patrick's Square ya 18, kuchokera kumene ku City kapita ku Parliament, koma tipita ku nyumba ku area 12, ndipo kuchokera ku area 12 mawa loweruka tipita ku Parliament. A president akatitsogolera mwambo. Bode kakhala kumeneko masana onse, amalawi onse akhoza kupita kukapereka ulemu wawo kumeneko. Kuchoka kumeneko Sunday mamawa president adzatitsogolera kutenga thupiri kupita ku Bingu National Stadium. Pali kuthekera kokuti kapena popita kapena nthawi ina tikhoza peza kwa nthawi tikepo mwambo wa asilikali umene amapereka ulemu kwa mtsogoleri ngati amene imene mati Heroes Parade. Imene zikatheka ndifotokozera. Koma kuchokera ku Bingu National Stadium kwakhala ulendo opita ku Nsipe ku Nchewu, ndipo maliro akayikidwa lolemba ku Nchewu. Ambuye apitilize kutonthoza maiko dziko lathu, a president yathu komanso mabanja amene ataya okondedwa awo. Mawa uno mujanena kale tikuyika m'manda thupi la malemu Patricia Chanel Dzimbiri uko kubalaka. Ambuye akudalitseni. Nduna yazofalitsa nkhani amodzi siku nkuyo omwenso ndine laboma kulankhulapo tu za programu ya zovuta zimene zatigwera makamakatu mwambo